pangyari ang responsableng pagmimina. Ini ang pinatunayan kan mga residente sa Banuaan kan Kasiguran matapos na mas pang uminasenso ang lugar sa tabang kan quarrying operation kan mga buga o pumice stones. Nagbabalik si Marklet Villapando para sa detalye. Buga o pumice stones ang pinagkukuwaan in alternatibong pangkabuhayan kan mga residente kan Sitio Istorom kan Barangay 13 Martires sa Banuaan in Kasiguran. Ang buga o pumice stones nagahali sa nagbubulos na Namuat River sa nasabing lugar. Ang buga pigagamit bilang raw material sa panghalo sa semento, paggibok isabon, pagproducir ki stone wash na pantalon asin iba pa. Bats by bats ang pagkuha ko sa inda sa buga. Halimbawa nga yung niya nakarga, dinibide ko ang tao sa unum na grupo. Kada saro na grupo, kumpos siya kidosi na tao. Oh. Sa 1,200 na ikakarga, ta iyo lang, irog lang kaya na sako na saro lang baga na lata na 1 cubic foot, iyo ang laog ka ito. Di 1,200 na sako. I-divide mo sa dosi, di tigwaran 100 sinda. Nasako. Iyo ito ang balihiriras. Legal asin igwang permit hali sa lokal na gobyerno ang pagkuanin buga asin ang siring na proyekto suportado kan bilog na barangay. 40% kan income sa quarrying kan buga ang napapaduman sa kaha kan Barangay 13 Martires apwera pa sa tabang na naitatao kaini sa mga residente kan barangay. Hali digdi sa Sitio Storum sa Barangay 13 Martires kan Banuaan in Kasiguran. Ako po si Marklet Villapando ang sa indong tagapagbareta. Ang mga bagay na itinaw sa tuya ni Mala Diyos, gabos yan para sa kapikinabangan niya to. Kaiba na kayan ang mga labiminan niya to, arog kang bulawan, kan mga iron, siring man sa niyang baga, nasa isin niya to ang buga. Gabos yan itinaw ni Mala Diyos, tanganin kami to niya to. Alagad mga tugang, sabi na nga ni, everything has been given by God to us for our use, but not for our misuse, nor for our abuse. Kung gagamitin niya to para sa karahayan niya to, asin dahi makakaraot kan sa tuyang kalikasan, tama po yan. Tasan yan baga halimbawa, ang sa tuyang mga kalikasan sinin rin naraot niya to. Paano na ang maabot na henerasyon? Paano na sinda? Sirimang kaya ng pagmina? Kung ang pagmina, nakakataon ng karahayan, alagad ay nakakaraot kang kalikasan. Tangani lugod man ini, mapakinabangan pang maabot, tama po yan. At kinakaipuhan ang sinaapo na sustainable mining. At kung mararaot ang sa maabot na panahon, hirap man kan maabot na henerasyon. So may mga pagmina po na dapat asin maniligo, pero ang pag-abuso, ang pag-misuse kan mga minahan, asin ang pag-abuso kayan, na nakakaraot sa kalikasan, baho po tama. Syudad kan Sorsogon sa mga local government units sa bilog na nasyon na mag-iimplementar kan smoking ban. Suno sa Republic Act 9211 o ang Tobacco Regulation Act, ang no smoking resolution na pinagtatrabaho na sa sangguni ang panlungsod, may obheto na makatabang sa worldwide campaign kontra sa maraot na epekto kan paninigarilyo sa salud, siring man ang pagsabay sa kampanya tanganing mabawasan ng air pollution na nagkakausa kan global warming. Para sa dagdag na detalye, kaibahan niya to si Marklet Villapando. Padagos na ang pagsulong kan smoking ban digdi sa siyudad kan Sorsogon. Sigun Kibakon District Councilor Roberto Puti Dulison, kan 2007 panindak rin ni Aran Resolusyon as inaglalaom sindang maaprobara ng unya na taon matapos ang pinagkukundukta nindang public hearings. Ang content kan ordinansa, mag-iikot lang duman sa pinagbabawal ta ang paggamit kang sigarilyo sa mga pampublikong lugar. Halimbawa, pag sinabi tang mga pampublikong lugar, pati ang mga pampublikong opisina kan gobyerno, un sa national offices na niun sa siyudad kan Sorsogon, sa local government unit, digdi mismo sa city hall, tapos hanggang sa barangay, sa 64 na barangay kan Bacon District, o kan Sorsogon City.
Now, sa mga pampublikong lugar, ma'am, pares kan mga playground, mga tinampo, mga pampublikong sasakyan, that to include ining mga may pig-apod kaya kitang strictly prohibited. Pag sinabi tang strictly prohibited, bawal siya in the sense na palimbawa sa gasolinahan. And dati na bang pinagbabawal ang paggamit ng sigarilyo? Dagdag pa ni Dolison, nauugma sinda sa City Council dahilan sa bulaos ang suporta na itinataon ni Sorsogon City Mayor Lovic Juneda na iyo ang mangenginotan sa implementasyon kan smoking ban. Para sa DWCB TV 11 News, ako si Marklet Villapando, ang sa indong tagapagbarota. Ang paninigarilyo, inaapod dyan na bisyo. Bot sabihon, mayo man yan, karahayan ay kakatao talaga. Bako yan, kinakaipuhan kan sa tuyang lawas, kinakaipuhan urong na kan sa tuyang salon. Pwede nga nin ang sarong tao, dahil manigarilyo sa bilog niyang buhay, dahil manin magkukulang sa saiya. Kaya, kung minsan, pag inaabuso ang paninigarilyo, nakakaraot sa lawas. Sinsa niyan, bakusan ang lawas, ang nararaot, kundi dahil sa asubaga, nararaot pa ang kalikasan niya to. Kadakol ang efekto kan paninigarilyo. Halimbawa, naghilang ang sarong tao, apektado ang ekonomiya kan sa iyang pagkabuhay. Kung minsan nagtitios ang sarong pamilya, dahil nakakapag-aradal ang sarong ang mga kaakian sa dahilan na kaipuan ipabulong ang ama o ang ina na naninigarilyo. Kaya dapat iyan, kung mapipwede hinguhaon, nahalion. Kaya ang bisyo, sabi nga ni, kung nalulong na sa bisyo, difficile na dahalion. Ako dati man pa na rin para sigarilyo. Katunayan, nakaubos ako sin tulong kaha sa sarong aldaho. Kaya ako nga ni pinundota, kanagmahalo na ang sigarilyo, sabi ko, sayang kang kwarta na ginagasto. Pero pa kayan, kung maghilangani ako, sayang kang gagastong pang kwarta. Sa parte ko, dahil man difícil ang pag-udong. Basta sabihin ko, habon na ako. Katunayan kan, inot akong magpundok, binugta ko paan sa kuyang sigarilyo sa lamesa, kan sa ito yung pinag-aadalan, ta seminarista pa sa nakwento, yaon ito pero dahil kinapig sigarilyo. Poong ka ito, dahil nagsigarilyo. Pagkatapos 7 taon, nagsigarilyo naman ako. Pagkatapos nagpundo naman ako, pagkatapos nag-7 taon naman, dahil ako nagsigarilyo, sagot sa ngunyan, dahil ako nagsisigarilyo, poon pa ka 1992. Kaya pwede man punduhon, pwede niya ito mapundo ang paninigarilyo, tumayo man niya sing karahayan ay kakabunga para sa satuya, maging para sa satuyang kalikasan.